أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. Сахьихь аль-Бухари дарс дӀадоладаь, باب بدء الوحي дийшадар вай, ворхӀ хьадис дийшадар вай. Тахан шоллагӀа дола китаб да, كتاب الإيمان. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه في الدارين. بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب الإيمان, иман белгалдеш дола китаб да ер. باب الإيمان وقول النبي صلى الله عليه وسلم: بني الإسلام على خمس. ХӀанз китаб иман фу яхар да белгалдеш, е Элчан хьадис белгалдеш. ТӀаккха имам Бухарес шиъ вӀашагӀкхоттар, иман, Ӏамал а, дог тешар да яхаш да, ши хӀама вӀашагӀдоаладар да, из хӀана аьлча, بني الإسلام على خمس аьлча, шахӀадат, ламаз, марха, хьаж, закат чу ма доагӀий, уж иман доакъош хилар хьабелгалдеш дола дакъа да цун. وهو قول وفعل да иман. ТӀаккха Ӏамалах иман дӀаоал, ер муржиаташта, ашаӀирашта юкъе аттагӀа болаш ба-кх из, цар хӀана аьлча иман дег болх мара бац. ТӀаккха иман يزيد وينقص яхар хулаш дац, хӀана аьлча из хулаш дале шеко хул цох, а шеко уже иман яц яхар цар бух эттаб. Цар мазхӀаб харцахьа хилар ба укхо хьа мел яь мукъаддимат. Лакхе хьаяь Ӏунван иштта я цун: إيمان وقول النبي بني الإسلام على خمس аьнначул тӀехьагӀа, ислам арканаш уж башха ма йий хьа, дукхагӀа ераш, кӀезигагӀа ераш, дикагӀа ераш, камал долаш, доацаш. ТӀаккха, значит, يزيد وينقص яхача чу доагӀа. ТӀаккха قول وفعل хинначул тӀехьагӀа къовл дукхагӀа, кӀезигагӀа яхаш да хӀама цун къоабалдеш да. ويزيد وينقص, цудухьа иман, أصل الإيمان ма Даьлах тешар, из а тӀехьа кхыметтел даьккхар яхар. ХӀана аьлча Даьла Элчан хиннача тайпара Даьлах тешар хургдац юкъарча сага. Из а тӀехьа кхыметтел совдоалаш а, эшалуш а да. ХӀана далилаш ераш да, йоах цо. قال الله تعالى, Дала йоах: ليزدادوا إيمانا مع إيمانهم. Вот уж иман дилла боллашехьа кхы а иманах хьасовбаха, кхы а иманах хьасовбаха. وزدناهم هدى أي إيمانا, иманагахьа совбаьхар аз уж. ويزيد الله الذين اهتدوا هدى. Иман дилла болаш бола нах кхы а цу иманагахьа совбоах Дала, цар Ӏамал хьаярца царна. والذين اهتدوا زادهم هدى وآتاهم تقواهم. ТӀаккха хӀара ӀодоагӀаш дола аят далил да хьона цу хӀаман аьнна, доаладаьд цо ераш. Аяташ хьадукха мел хиларца далил чӀоагӀа хул. ويزداد الذين آمنوا إيمانا. ТӀаккха ер хьадис насс да хьа сарахьатан, иман дилла болаш бола нах иманагахьа совбоах Дала мутӀахьа хиларца. وقوله أيكم زادته هذه إيمانا فأما الذين آمنوا فزادتهم إيمانا. Вот иман дилла болаш бола нах мутӀахьа хиларо, тешаро кхы а совбоах, а кераста нах, мунафикъ нах, уж цо совбахац. وقوله جل ذكره فاخشوهم فزادهم إيمانا. Далла мутӀахьа хилар уж, Даьлах кхерар, амар-нахьи лорадар. ТӀаккха Дала цудухьа иманах совбаьхар уж, тӀаккха Ӏамал совъяларца царна иманах соввоал яхаш дола хӀама доаладаьд цо. وقوله جل، وقوله تعالى وما زادهم إلا إيمانا وتسليما. ТӀаккха из Ӏамал цар дукхагӀа яро кхы а иманагахьа совбаьхар уж. والحب في الله والبغض في الله من الإيمان. ТӀаккха ер пайхамара хьадис хьадоагӀаш дола дакъа ма дий, ер дукхагӀеи кӀезигагӀеи долаш ба нах الحب والبغض. Даьла духьа саг дукха везар, Даьла духьа сага эгӀазвахар, иман доакъошта юкъера дакъа да. وكتب عمر بن عبد العزيز إلى عدي بن عدي. ТӀаккха Ӏумар ибн Ӏабдул-Ӏазизо каьхат яздаьдар цу Ӏадийга. ТӀаккха Ӏумар ибн Ӏабдул-Ӏазиз мужтахӀид волаш чӀоагӀа воккха табиӀинех ма вий. Вот Ӏумар ибн Ӏабдул-Ӏазиза мазхӀаб إيمان قول وعمل я, إيمان يزيد وينقص я хьона аьнна доаладаьд укхо. Цун мазхӀаб иштта дар хьона Бухарес тӀаккха. ТӀаккха ховш хилалахь, тӀехьа тӀавоагӀаш йоах цо, хӀана аьлча ер Ӏумар ибн ХаттӀаба йиӀий воӀ ва, боккха болча асхьабашка кхеваьв, бусалба наьха халифат ва, мазхӀаб да ва, укхун мазхӀаб иштта дар йоах цо. Цо аьлар: إن للإيمان فرائض, парз дола доакъош да, وشرائع, хьае езаш латташ дола, شرائع аьлча عقائد دينية, дог теша дезаш йола Ӏамалаш я, وحدودا, де йиш йоацаш карттеха латташ дола Ӏамалаш я, وسننا, мустахьаб йола Ӏамалаш я. Значит, диъ даькъе декъалуш да иман, а царна юкъера хӀара дар совдоалаш а, эшалуш а да, царна юкъера хӀара дар, тӀаккха Ӏамал я, къовл да, иӀтикъад да, боккхий иман доакъашта юкъе даккхал хьа тӀаккха. فمن استكملها استكمل الإيمان. Дизза уж хьалдизар иманагахь визза ва. ومن لم يستكملها لم يستكمل الإيمان. Уж дизза хьалдиза воацар иманагахь визза вац, но бусалба наха юкъе чу а воагӀаш, аслул иман шийгахь дола а долаш ва. Ӏамал лаьгӀъяларга хьежжа иман кӀезигагӀа, совъяларга хьежжа иман дукхагӀа да цун тӀаккха. ТӀаккха аьлар Ӏумара: فإن أعش, Дала сона ха а енна со вахе, فسأبينها لكم, аз цун фуруӀаш хьабелгалдергда шоана яхилга да из, аьнна, Ӏаскъаланечо усулаш доацаш, хӀана усул иман хьабелгалде латташ да. فروع الإيمان аз хӀара дакъа хьабелгалдергда шоана, حتى تعملوا بها, оаш Ӏамал ергйолаш. ХӀана Ӏамал уже фуруӀаш кхоле ма езий хьа? Оаш Ӏамал ергйолаш аз хьабелгалдергда шоана аьлча, аз фуруӀаш хьабелгалдергда шоана яхаш да маӀан хьадоал цун тӀаккха цо. وإن أمت, со ле, فما أنا على صحبتكم بحريص, шуца дукха ха яккха дукха безам болаш да вац со, дӀа дӀавахача молаш ва со дукхагӀа, аьлар цо, аьнна, иштта из каьхат да хьона цун, из каьхат далил да хьона, Ӏумар ибн ХаттӀаба мазхӀаб иштта хиннарг йоах. وقال إبراهيم, аьлар, عليه السلام: ولكن ليطمئن قلبي، أي ليطمئن يقيني، ليزداد يقيني, да из йоах Ӏаскъаланечо. Тешаций хьо аьнна моттиг яр-кх из цунга, тешдаь, иман кхы а хьасовдаргдолаш тӀаккха. Кхыметтел якъин долаш дола иман тӀехьа совдоалаш да аьнна далила доаладаьд цо е ИбрахӀим пайхамара къамаьл. ХӀана аьлча иман масса болча пайхамарий шарт цаӀ да хьа юкъе. وقال معاذ, МуӀаз ибн Джабала аьлар, шоллагӀа волча сахьабечунга аьннад цо из. Из аьннар Асвад бин Хилал яхаш вола сахьаби ва цо из аьннар. Цунга аьлар цо: اجلس بنا نؤمن ساعة. Хьавалал, Ӏоховшал, цхьан сахьата Даьла хьоахавергвар вай, бусалба дин доакъаш дувцаргдар вай, дика нах бувцаргбар вай, санна иманагахь вай хьасовдаргдолаш. نؤمن ساعة цо алар, لنزداد إيمانا, уж дийца а дийца. Аьнна аьлар, МуӀаз ибн Джабала мазхӀаб иштта хиннад хьона тӀаккха, йоах Бухарес. Ер цун мазхӀаб иштта хиннарг да хьона. Сахьаби боккхагӀа долчарна юкъера, асхьабашта юкъера молла яхаш вола цӀи хинна саг ма вий. قال ابن عمر, аьлар: لا يبلغ العبد حقيقة التقوى, حقيقة التقوى аьлча الخشية ма дий, Даьлах кхерар. Цун хьакъикъатага дӀатӀакхоачаргвац из, حتى يدع ما حاك في الصدر, ше шек волаш дола хӀама цо дитачул тӀехьагӀа. Даьлах дехьа, ма де аьнначарех дехьа яхаш, халкъ кхерам болаш дола хӀама цо дита хуле мара, тӀаккха из хьадар хьарамача, из дуташ волчун иман лакхагӀа да, тӀаккха ӀабдуллахӀ бин Ӏумара мазхӀаб цу дар мургга да хьона, йоах цо. Цу далила доаладаьд цо цун къовл. وقال مجاهد, аьлар, из شرع لكم яхаш долаш дола аят дувцача метташка: أوصيناك يا محمد وإياه دينا واحدا. ТӀаккха شرع لكم, Нухь пайхамара аз васкет даь дин хӀанз аят дагадоагӀа цун. Цунна аз дин, из а шуга де аьннад аз аьлча, цунга хьога аз доссадаь долаш дола тавхьид цаӀ да хьона, яхаш дола маӀан тӀехьа доаладаьд цо из, йоах цо. ШоллагӀа Ибн Ӏаббаса йоах, из شرعة ومنهاجا яхача цу аятах سبيلا وسنة, ва цига хьабена болаш бола никъ, е никъ ба, ераш башха да тӀаккха. Ераш башха хинначул тӀехьагӀа Ӏамал хул из, къовл хул из, иӀтикъад хул из, يزيد وينقص хул из, адиллаташ хӀанз аз Ӏамал дийцараш да хьона, из иштта хилар ахӀлу сунна болчар аьнна, иштта хьабаь бух ба из цо. دعاؤكم яхачун маӀан إيمانكم. И аят: قل ما يعبأ بكم ربي لولا دعاؤكم. إيمانكم, оаш Ӏибадат деш шо децаре ма, АллахӀа нийсса дутаргдар шо, ялсмале дохийтаргдацар шо. Значит, дуӀа иман маӀан да. А укх метташка дувцаш дола иман тӀоӀат да, значит, тӀоӀат Ӏамал да, значит, Ӏамал иман дакъа да, Ӏамал иман дакъа хиларца يزيد وينقص яха дакъа чу иштта дода. Цу хӀаман далила доаладаьд ер имам Бухарес. لقوله عز وجل: قل ما يعبأ بكم ربي لولا دعاؤكم. ومعنى الدعاء في اللغة الإيمان децаре хьадар. ТӀаккха иман из хинначул тӀехьагӀа, укх аято лайнар тӀоӀат хинначул тӀехьагӀа, иштта хьона цун аьннад. ТӀаккха Бухаречо хӀанз уж далилаш хьакхийла ваьлар из, лакхе ший хьадисаш кхаь хӀама: иман قول وفعل да, ويزيد وينقص да. ТӀаккха йоах имам аль-Бухари, رحمه الله تعالى: حدثنا عبيد الله بن موسى. ХӀанз укхо ракъам Ӏооттадаь долаш дола хьадис мара, фактически Бухареча доагӀа яхаш дола хьадисаш уж мара дац. Юхе мел дисачох ба вай «Муӏаллакъатул Бухари», قال مجاهد аьнна аьлча. Ну, «Муӏаллакъатул Бухари» дерригаш сахьихь да. Укхунна цу иснад хьадоаладаь деций, хӀана аьлча Ибн Хьаджар Ӏаскъалани чу «ТагӀликъут ТаӀликъ» аьнна жай хьа а даь, кхыча иснадага хӀара хьадис хьадоагӀаш хилара белгалдаьд цо. Ну, على شرط البخاري сахьихь дац. Царна юкъе хьасан дар нийслу, царна юкъе сахьихь дар нийслу, царна юкъе صحيح لغيره, حسن لغيره нийслу. Ну, Бухарий шарт долаш хьадоагӀаш дар муснад долаш, номер латташ цу хьадиса хьадис мара дац. ТӀаккха да Бухареш доагӀа цхьа даӀиф хьадис ала гӀертачар, уж муӀаллакъ долчун тӀа а баха тувсабенна ба уж. А е муснад долчох цхьа моттиг ягӀац цхьа, даже мӀарта тӀа моттиг ягӀац цхьа. А царна шарташ оттамаш даьд Бухарес. Просто Бухарий никъ ца бовзар мара. Бухарес шун жай фикъхӀ жай да, хьадис жай да, тафсир жай да, сират жай да, усул жай да. ТӀаккха цунца царна ший бабаш хьадийцад цо. حدثنا عبيد الله بن موسى قال أخبرنا حنظلة بن أبي سفيان عن عكرمة بن خالد عن ابن عمر رضي الله عنهما قال. ТӀаккха дӀадахача дарсага аьлар тхо, حدثنا аьлча, أخبرنا аьлча, سمعت аьлча, أنبأني аьлча, قال аьлча, عن аьлча, цо хьаоалаш хьахазар сона яха маӀан да. Хьадис муттасил хилар. Цо хьаоалаш сона хьахазад яха маӀан да цар хӀара дешаш. عن ابن عمر رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم, пайхамара аьлар: بني الإسلام على خمس. Ислам пхе маьжен тӀа дегӀад. شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله, хьалхара маьже багах шахӀадат хьадоаладар да, АллахӀ мара Даьла ца хиларе, Мухьаммад Даьла элча хиларе. Цудухьа вайна хьалхашка багах шахӀадат хьадоаладар мара бусалба саг иман дилла саг вац. ДӀахо дегача тийшар иман дилла ва, шахӀадат доаладаь деце яхаш дар, из Далла гаргара къематдийнахьа хургдолаш да белхаш тӀа белхаш да. А дегача уж тийшаве веце вайна хац, багах шахӀадат хьадоаладаьр вайна хьалхашка муъмин, муслим ва, шахӀадат хьа мел ца доаладаьр вайна хьалхашка кафир ва яхаш да хьукам да цун. Цудухьа вай цун динен хьукмаш я. ШоллагӀа, وإقام الصلاة, пхиъ парз ламаз дийнахьа хьадар, وإيتاء الزكاة, закат хьакъ мел долча хӀаман тӀера закат дӀадалар, والحج, ше йоаккхача заман чухь аьттув хуле цкъа хьажцӀа вахар, وصوم رمضان, могаш волаш аьттув мел болчо хӀара Рамадан бутт кхабар. Ер пхи хӀама бусалба дина маьженаш я. ТӀаккха шоллагӀа, тӀаккха ер хьадис цхьаькханахьа хьадийцад укхо хьа. ТӀаккха Мустафа ал-БугӀаз, хӀанз цун тӀа тӀаккха белгалъяьккхар-кх, Мустафа ал-БугӀаз баь болаш ва болх, хӀанз цун тӀа тӀаккха вӀаштӀехьадаьлча, цо кхы а хьийга, укхо ер хьадис шоллагӀа мел хьоахадаь моттиг белгалъяьккхай, е имам Муслимо из мел хьоахадаь йолча моттиг белгалъяьккхай. ШоллагӀа баб, باب أمور الإيمان. Вот тхьовра ма аьларий, кху иман قول وفعل да. ТӀаккха имана белхаш малагӀа даржаш да тӀаккха? Цу метташка укх аята чу доагӀаш мел болаш бола болх иман болх ба хьона аьнна, ер аят далил доаладаьд. Цо йоах: وقول الله تعالى: ليس البر، أي ليس ذا البر، أي ليس المحسن, хул хьа из тӀаккха. Дика хӀама хьадеш волаш вар вац. أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب, да, яхӀудаш, насараш дехьа-сехьа берзаш, шоашта бакъахьа хетташ цар ламазаш даьдар аьнна. Значит, къиблат ер да, къиблат ер да, ма яхарий цар, из дац дика хӀама, йоах Дала. ولكن البر, дика хӀама деш волаш вар ва, من آمن بالله واليوم الآخر والملائكة والكتاب والنبيين. Иман доакъаш белгалдаьхар укхо. Даьлах тийша, къематденах тийша, малейкех тийша, Даьла жайнах тийша, берригача пайхамарах тийша, وآتى المال على حبه, шийна дезача сагӀийна ахча дӀателаш варе, ذوي القربى, гаргарча наха, واليتامى, бошта, والمساكين, мискача наха, وابن السبيل, наькъа водаш, наькъа хаьда хьашт долчоа, والسائلين, деха веначоа. Деха венар-м къе вале а, вӀаьхий вале а. Хьадис доаладаьд Ибн Хьаджар Ӏаскъаланечо, дикача дина тӀа вагӀаш из вена вале а, тахан меттала аьнначул тӀехьагӀа Мерседеса тӀа вагӀаш хьавена вале а, сагӀийна хӀама дийхачоа дӀале. وفي الرقاب, лаьш мукъа бахара. وأقام الصلاة, ламаз деш варе, وآتى الزكاة, закат дӀалуш варе, والموفون بعهدهم إذا عاهدوا, Даьлаца шоаш мах бац, е нахаца шоаш мах бача, из мах чакхбоахаш, чӀоагӀо чакхйоахаш бараш а, والصابرين في البأساء, чӀоагӀа къел енача хана, чӀоагӀа хало енача хана сабар деш бараш а, والضراء, дегӀа лазар хиннача хана сатохаш сабар деш бараш а. Цхьайолча моттигашка في البأساء аьлча, тӀемагахь сабар деш бараш яхаш да тафсир да, из а чудоагӀа цу чу. Но шоллагӀа долаш дола тафсир, укхун керте латташ дола тафсир, хало енача хана, хало енача хана, къел ена, кхыдола хӀама дена, моастагӀа тӀавена, массайолча хало, халон, лазара сабар деш бараш, وحين البأس, тӀаккха тӀом укхаза хьаюкъара баьккхаб хьо къаьстта, баъса яхача чудоагӀе, къаьстта тӀем юкъе латтача хана, шарӀо пурам денна доацача наькъа тӀа вац ца водаш латташ варий. أولئك, е Ӏа бийца болаш бола нах, الذين صدقوا, тхо да, иман дилла нах тхо да, мухьсинунаш аьлча бакълуш бараш уж ба, وأولئك هم المتقون, е Ӏамал шоашкахь йоаккхаш бараш муттакъинаш уж ба. قد أفلح المؤمنون، وقد أفلح المؤمنون яхаш дола аят да, йоах цо. Е аят да, وقول الله تعالى، وقولي قد أفلح المؤمنين яхари аьнна. ТӀаккха дӀадоахаш Ӏадат да имам Бухаречун, йоах Ӏаскъаланечо, вов доаллаш да хьона укхаза яри. ТӀаккха из да из وقد أفلح المؤمنون, даькъала хиннаб бусалба нах. Доккхало хилар иман чу дӀакхалхар, кхалха ялсмале. МалагӀа бараш ба уж бусалба нах тӀаккха? الذين هم في صلاتهم خاشعون, ламаз деча хана маьже хьоеш боацаш, бӀаргаш дӀа-хьа лекхаш боацаш, уйла кхычахьа лоаттаеш боацаш, цу тайпара ламаз дераш, والذين عن اللغو معرضون, динне пайда боацаш долаш дола къамаьлах юхабаьннараш, белхагӀа, والذين هم للزكاة فاعلون, закат дӀателаш хиннараш, والذين هم لفروجهم حافظون, зина ца деш шоай дегӀамаш лорадаь болаш бола нах, إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم, шоай истий Дала доалахьа баь бола лаьш мел боацачарга. فإنهم غير ملومين, царна цу оагӀорахьа царна бехк бац. فمن ابتغى وراء ذلك, дӀахо никъ лахар, فأولئك هم العادون, уж доазон дехьа баьнна болаш бола Ӏаьса нах ба. والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون, шоашка тешаме баь аманат хьадалча, шоаш цхьа барт баьча оагӀув йича, уж кхоачашдеш бараш ба бусалба нах. والذين هم على صلواتهم يحافظون, ламаз деш бараш, أولئك هم الوارثون, ераш мара бац хьона Фирдавс яха ялсмале гӀоргбараш. أولئك هم الوارثون аьнначул тӀехьагӀа хьаср даьд цо, هم хьалхадаккхара, لا غيرهم яха маӀан хьадоаккхаш. Ераш ба الذين يرثون الفردوس, Фирдавс яхаш дола дарже кхоачаргбараш, هم فيها خالدون, уж цу чу даим хургба аьнна. Вот ер ши аят хьаяхаш дар, къовли Ӏамал хилара далил да хьона тӀаккха ер ши аят, иман йоах цо. ТӀаккха ийслагӀа хьадис. ТӀаккха ер тӀехьа ӀодоагӀаш дола хьадис укх аята шархь хилари, укх аято дувцаш дола белха жарх хилари аьнна, иштта далила доаладаьд цо из. حدثنا عبد الله بن محمد قال: حدثنا أبو عامر العقدي قال: حدثنا سليمان بن بلال عن عبد الله بن دينار عن أبي صالح عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم: الإيمان بضع وستون شعبة. Иман 62 е 70, хӀана аьлча, бидӀа аьнначул тӀехьагӀа шиннегара хьалдодаш дола доакъо да, 62 е 70. 70 аьнна цхьа риваят хьадоагӀа, тӀаккха укх хьадиса маӀан хул: الإيمان بضع وستون شعبة аьлча, 70 дакъа да яха маӀан даьккхаш хул укх хьадиса. ХӀана? Цхьа хьадис سبعون аьнна хьадоагӀандаь. بضع яхар шиннегара иттанега кхаччалца число ала йиш йолаш хул хьа. 70 дакъа да, والحياء شعبة من الإيمان, эхь хетар дизза иман доакъашта юкъе цхьа дакъа да. ТӀаккха уж совдувлаш хул хьона, тӀаккха эшалуш хул хьона, тӀаккха къовли, Ӏамали, иӀтикъад я хьона тӀаккха, яхаш дола цу хӀаман далил хул цун. КхоалагӀа баб доаладаьд укхо, бабу, тӀаккха укхо хьа мел доаладаь долаш дола баба Ӏунван фий, цо Ӏоязъяь йолча Ӏунван фикъхӀ да Бухаречун, хьажал, ер ях аз, далила хьадис да са, ер ях аз, далила хьадис да са яха маӀан хул цун. باب المسلم، أي المسلم الكامل. Визза волаш вола бусалба саг. Малув? من سلم المسلمون من لسانه ويده. Бусалба нах маьрша битар ва меттагӀи кулгагӀи. Ахьмад Ӏумар ХӀашимо аьлар, оаха хьадис дешача хана, цхьаькха риваятагахьа сахьихь долча хьадис доагӀа: من سلم الناس аьнна. ТӀаккха ахӀлу зиммат чу боагӀа. Хьа мажар болаш бола бусалба нахи, кераста нахи, кулгагӀи, меттагӀи маьрша битар ва из, тӀаккха декхар ва хьа хьай мехка багӀаш бола кераста нахаца, бусалба нахаца санна гӀулакх леладе. Ер хьадис насс да хьона аьнна, цо из белгалдаьккхар. من سلم الناس. من سلم الناس аьнна хьадис хьадоагӀаш да сахьихь долаш. حدثنا آدم بن أبي إياس قال: حدثنا شعبة عن عبد الله بن أبي الصفر وإسماعيل. Цу шиннегӀа, عن الشعبي, ШаӀбечо йоах аьнна дийцар цар, عن عبد الله بن عمرو رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال, пайхамаро йоах: المسلم من سلم المسلمون من لسانه ويده. визза волаш вола бусалба саг, أي المسلم الكامل الإسلام. ХӀана аьлча, эггара кӀезигагӀа пхи рукн лелаеш вар муслим вий хьа, а метташка вувцаш вар визза волаш вола бусалба саг малув, бусалба нах маьрша битар ва меттагӀий кулгагӀий. والمهاجر, боккъонца вола мухӀажир-м, хьалхара мухӀажир ма варий, Макка йита, дин бахьан долаш Мадинате дӀавахар, е кераста наьха мохк бита дӀавахар. Боккъонца вола мухӀажир малув, из вац, ер ва боккъонца вола мухӀажир, من هجر ما نهى الله عنه, Дала хьарам мел даьча хӀамах ший дегӀ гаьндаьккхар. Вот из ва боккъонца вола мухӀажир, аьлар пайхамара. قال أبو عبد الله وقال أبو معاوية: حدثنا داود عن عامر قال عامر йоах: سمعت عبد الله, Ӏабдуллахьа оалаш хьахезар сона, عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم وقال, ер хьадис цо дийцар. Цхьаькха риваят да укхо хьадоаладеш дола. وقال عبد الأعلى عن داود عن عامر عن عبد الله عن النبي صلى الله عليه وسلم. ТӀаккха цаӀ, шиъ, кхоъ, укх наькъа тӀа гӀолла сога хьадийца да хьона ер хьадис. ДиълагӀа долаш дола баб, باب، أي هذا باب аьнна хила йиш йолаш да ер, е هذا باب أي الإسلام أفضل аьнна хила йиш йолаш да. Ну, Мустафа ал-БугӀаз ражихь даьр, هذا باب аьнна мубтада хабар долаш, тӀаккха أي الإسلام أفضل аьнна иштта оттадаьд цо. Ислам доакъашта юкъера эггара дукхагӀа Дала маьл луш, дезагӀа дола дакъа малагӀа дар да, из белгалдар. حدثنا سعيد بن يحيى بن سعيد القرشي قال حدثنا أبي قال حدثنا أبو بردة بن عبد الله بن أبي بردة عن أبي بردة عن أبي موسى رضي الله عنه قال أبو موسى، قالوا, цар хаьттад йоах: يا رسول الله، أي الإسلام أفضل؟ Ислам, أي الإسلام аьнначул тӀехьагӀа, أي الأعمال في الإسلام أعظم أجرا عند الله تعالى؟ Бусалба дина чу хьайча эггара дукхагӀа Дала маьл луш дола хӀама малагӀа дар да? قال: من سلم المسلمون من لسانه ويده. Бусалба нах мах маьрша битар. Оаха моастагӀа мел воацаш ва. Бусалба нахаца машар боацаш, бусалба нахаца дов долаш, бусалба нахаца тӀом болаш вола, моастагӀа мел воацаш вола саг маьрша витар аьнна маӀан даккха дезаш хул хьа тӀаккха, вож риваята Ӏотехачул тӀехьагӀа. Вож риваят, من سلم الناس яхар Ӏотехачул тӀехьагӀа. Но Бухарес хьадоаладаьр, المسلم من سلم المسلمون аьнна, укх риваята даьккхад укхо фикъхӀа. Бусалба нах маьрша битар аьнна. ХӀана? Бусалба нах маьрша битар лакхагӀа дакъа доландаь, вож чудоагӀе. ПхелагӀа باب إطعام الطعام من الإسلام. Наха даа хӀама далар ислам доакъашта юкъера дизза дакъа да. حدثنا عمرو بن خالد قال حدثنا الليثي عن يزيد عن أبي الخير عن عبد الله بن عمرو رضي الله عنهما أن رجلا سأل النبي صلى الله عليه وسلم, цхьан къонахчо пайхамарга хаьттар: أي الإسلام خير؟ ТӀаккха тхьовра вай аьннача тайпара, исламага أي أعمال الإسلام أكثر نفعا أو أكثر ثوابا аьнна, из ши маӀан хьадала йиш йолаш да цун. Исламагахь саго хьадеш дукхагӀа пайда хулаш, дукхагӀа маьл хулаш дола дакъа малагӀа дар да? قال, Элчано аьлар, صلى الله عليه وآله وسلم: تطعم الطعام, наха даа хӀама дуадеш хила, сагӀа луш хила. وتقرأ السلام, салам ле, على من عرفت ومن لم تعرف. Хьайна вовзачунга а, хьайна ца вовзачунга а, бусалба сагага салам дӀалуш хила. ЯлхлагӀа долаш дола баб. باب من الإيمان أن يحب لأخيه ما يحب لنفسه. Иман доакъашта юкъера дакъа да хьай дина вешийна хьона, хьай дегӀа дезаш дола дика хӀама цунна хилар хьона дезар. Иштта цун мафхӀум хьадоал тӀаккха, мафхӀумул хьадис ва вай. Хьай дегӀа хьахилча хьона хала хетаргда мел дола хӀама, цунна хилар хала хеташ хила веза хьо тӀаккха. Мантукъо хьаяхаш дар ма дарий хьона, хьайна хьахилча бакъахьа мел долаш дика хӀама цунна хилийтар деза хьона, а мафхӀумо хьаяхаш дар, мафхӀум хьуджа хий вай, тӀаккха хьайна хилча новкъа мел хургдола хӀама цунна хилар новкъа долаш хила веза хьо, из ца хуле иманах дизза цхьа дакъа кӀалтӀа хул хьо тӀаккха. حدثنا مسدد قال حدثنا يحيى عن شعبة عن قتادة عن أنس رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم وعن حسين المعلم яхаш цунгара. قال, цо аьлар, шоллагӀа долаш дола риваят да тхьовра хьадиса доацаш. وعن حسين المعلم قال حدثنا قتادة عن أنس عن النبي صلى الله عليه وسلم. ТӀаккха ши риваят хьадер укхунна, Анаса хьадолаш. ТӀаккха цун ӀотӀадогӀара хьикмат фуд укхунна, хӀана аьлча мутабиӀ хьа мел доагӀача хана хьадиса дарж кхы а хьалакхдоал. قال, цо аьлар: لا يؤمن أحدكم, шух цхьанне иман дизза хьакхоачаш хургдац, حتى يحب لأخيه ما يحب لنفسه, хьайна хьахилча бакъахьа хеташ дола дика хӀама, иштта хьай дина вешийна хилар хьо дезаш веце, وحتى يبغض لأخيه ما يبغض لنفسه من الشر. Хьай дегӀа хьахилча хьона новкъа долаш мел дола во хӀама, цунна хилар новкъа долаш хьо веце, иманах дизза дац хьа дакъа. ВорхӀлагӀа дола баб. باب حب الرسول صلى الله عليه وآله وسلم من الإيمان. Даьла Элча дукха везар имана дизза цхьа дакъа да. حدثنا أبو اليمان قال أخبرنا شعيب قال حدثنا أبو الزناد عن الأعرج عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال: فوالذي نفسي بيده, сай дегӀ кхелла кхоабаш волча Даьлах дув буъ аз. Укх метташка сай дегӀ бе долча Даьлах дув буъ аз алар хьарам хилар хаьдда да. ХӀана? Даьла хьакъагахьа бий яхаш долаш дола хӀама, кулг яхаш дола хӀама, бат яхаш дола хӀама, наст яхаш дола хӀама вайнаьха меттала дӀаала йиш йолаш дац. ХӀана? يد яхачунна кулги бий яха маӀан ца хилара иттифакъ. Вот малагӀа маӀан дӀатӀахьоргда вай, из таъвил дергда вай, тафвид дергда вай яхаш бола ши никъ мара бац. Тафвид дой Ӏарбий меттала Ӏодешаре, маӀан хастхун аларе. А таъвил дой кхы а вож маӀан дац. Вож маӀан малагӀа дар да? Со хьакхелла кхоабаш вола Даьла. Цудухьа: والذي نفسي بيده, сай кхелла кхоабаш волча Даьлах дув ма буъ аз, аьнна алар. ТӀаккха укх ер дув Элчано баарий цхьаькха фикъхӀ малагӀа дар да? ВаллахӀи, дув дӀабехаш йола моттиг хьо еце, цхьа лерхӀаме хӀама хьо ала воаллача хана дув биа, из къамаьл чӀоагӀде алар суннат хилар. Даьлах дув ма буъ аз, иштта, иштта боккха болх ма хилар цига аьнна ала йиш йолаш ва хьо. Из дакъа хьалуц. لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من والده وولده. Иман дизза хургдац цхьан бусалба сага ший дегӀали, ший даьли, ший наннали, ший дезалали, массадолча хӀамал яхилга да-кх из. ХӀана? Эггара чӀоагӀагӀа сага дукхагӀа дезаш дола кхо хӀама Ӏохьоахадаьд хьадисагахь пайхамара: ший, да-нана, дезал. Царел дукхагӀа Даьла Элча хьо везаш ца хуле, иман дизза дац хьа, иман кхоачаш дац хьа. ТӀаккха иман дилла хургвац мел яхар, иман дизза хургдац яхилга да. 13-лагӀа хьадис. حدثنا يعقوب بن إبراهيم قال حدثنا ابن علية عن عبد العزيز بن صهيب عن أنس عن النبي صلى الله عليه وسلم. Хьа мел долаш йола моттиг Ӏулумул-хьадисагахь из фу, хӀанз цхьаькха иснад дувца воалл хьона со. Тахьвил яхаш дола маӀан да цун. ХӀа, е цхьа иснад ер да, хӀанз укхаза хьатӀакхаччалца а шоллагӀдар хьабелгалдоаккх хьона дай яхилга да из. وحدثنا آدم, кхы а ЯӀкъуба санна Адама а дийцад из. قال حدثنا شعبة عن قتادة عن أنس رضي الله عنه قال, Анаса йоах: قال النبي صلى الله عليه وآله وسلم: لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من والده وولده والناس أجمعين. Иман дизза кхоачаш хургдац шун бусалба сага, массадолча хӀамал дукхагӀа ше цунна ца везе. Из да-кх цун маӀан: массадолча хӀамал ше цунна дукхагӀа ца везе. БархӀлагӀа дола баб, باب حلاوة الإيمان ала йиш я вай, هذا باب حلاوة الإيمان аьнна да-кх из. Иман марзо. ТӀаккха حلاوة الإيمان аьнначул тӀехьагӀа انشراح الصدر للإيمان яхилга да из. Ӏибадат дара, Даьла хьоахавара, тӀоӀата, цу хӀамана дог даьржа хилар, наха баржа оал-кх цох, чӀоагӀа дего къоабалдар. Цул тӀехьагӀа Даьла хьоахавара чамаш хилар, цул тӀехьагӀа Даьла хьоахавара шовкъаш хилар, тӀаккха пайхамбара цох шовкъаш хилар, цул тӀехьагӀа хьахулаш бола оагӀонаш тӀакхир оагӀув я из. حدثنا محمد بن المثنى قال حدثنا عبد الوهاب الثقفي قال حدثنا أيوب عن أبي قلابة عن أنس عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: ثلاث من كن فيه وجد حلاوة الإيمان. Из кхо болх шийгахьа хьавӀаштӀехьабаьккхача сага иман марзо хоалургья. Цу иман марзо, иман шовкъаш, дӀахо хьахургйолаш накха белла а бенна, АллахӀа мутӀахьа хила вӀаштӀехьадаьд цун хила везача тайпара, яхаш дола маӀан хьадоал цун тӀаккха. ТӀаккха цу Ӏибадатаца эггара керттера تتلذذ بالطاعة والعبادة. Чам буаш хургва из мутӀахьа хила, ламаза чам кхы хургба цун, мархий чам, Даьла хьоахавара чам, массадолча хӀаман чам хоалургба цун, е кхо хӀама цун хьаде вӀаштӀехьадоале, яхилга хул из тӀаккха. أن يكون الله ورسوله أحب إليه مما سواهما. Эггара дукхагӀа Даьлеи Даьла Элчеи везаш хилар. Дийхьа мел дисача хӀамал Даьлеи Даьла Элчеи дукха везари, цар уж раьза хургболаш дола хӀама хьалхабахари даим. Уж раьза хургболаш дола хӀама хьалхабахари. ШоллагӀа: «وأن يحب المرء لا يحبه إلا لله». Бусалба воша дукха веза хьона духхьал Даьла духьа. Цхьа гаргало бахьан долаш доацаш, цхьа юкъара болх бахьан долаш доацаш, цхьа къамаьл вӀашагӀтоахадаь бахьан долаш доацаш, духхьал Даьла духьа цун дегӀах долаш дола цхьа хӀама хоза а хийтта, Даьла духьа дукха веза ва-кх хьона из. А эггара кӀезигагӀа иман дукха деза дӀаваха йиш йолаш ма вий хьо, из хоза а хийтта. КхоалагӀа: «وأن يكره أن يعود في الكفر كما يكره أن يقذف في النار». ЦӀерал хье чукхоссар хьайна ца дезаш тайпара, даим керастал ца дезаш хила гоама хилари. Уж кхо хӀама хьа хьаде вӀаштӀехьадоале, дӀахо иман марзо хоалургья хьона, Ӏибадат марзо хоалургья хьона тӀаккха. ИйслагӀа баб: «باب علامات الإيمان حب الأنصار». Ансараш дукха безар иман дутца хилара белгало я. حدثنا أبو الوليد قال حدثنا شعبة قال أخبرني عبد الله بن عبد الله بن جبر قال سمعت أنسا عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: «آية الإيمان حب الأنصار». آية аьлча, علامة الإيمان. Из хьо иман дилла хилар, хьа иман дутца хилара белгало я ансараш дукха безар. «وآية النفاق بغض الأنصار». ТӀаккха мунафикъал хилара белгало я ансараш гоама хилар, аьлар Пайхамаро, صلى الله عليه وآله وسلم. БархӀайтталагӀа хьадис. حدثنا أبو اليمان قال أخبرنا شعيب عن الزهري قال أخبرني أبو إدريس عائذ الله بن عبد الله أن عبادة بن الصامت رضي الله عنه، из Ӏубадат ибн Самит, وكان شهد بدرا. Из Ӏубадат Бадре гӀазоте лаьттачарех ва. وهو أحد النقباء ليلة العقبة. Да, хӀижрат даь хьавалалехь хьалхарча шера Пайхамарца марха баь болаш бола туркхашта юкъера цхьа туркх ва из. ХӀана аьлча цу заман чу тхьамаде 12 вахас туркхе Пайхамаро харжа, эггара хьалха харжа туркхаш уж ма бий ислама чу. Эггара хьалха харжа волаш вола туркхашта юкъера цхьа туркх ва из. Цо аьлар: أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال, Пайхамаро аьлар: وحوله عصابة من أصحابه, цун гонахьа асхьабаш багӀаш. Ӏисабат аьлча иттаннега, шовзткъанега кхаччалца волаш вола саг ва из. Иттаннел дукхагӀа бар, 40 хилар лур. ТӀаккха цу юкъера яха маӀан хьадаллалца. بايعوني, соца марха бе беза оаш тахан, على ألا تشركوا بالله شيئا, Даьлах вӀалла новкъост тохаргвац оаха, Даьла цаӀ вергва оаха даим. ولا تسرقوا, хӀамаш лечкъаргьяц, ولا تزنوا, зина а дергдац, ولا تقتلوا أولادكم, къелах кхерабенна бераш доадергдац, ولا تأتوا ببهتان تفترونه بين أيديكم وأرجلكم, шоашкара хьадагадийха, цун маӀан да-кх تفترونه تختلقون, шоашкара хьадагадийха харцо тӀакхолларгьяц бусалба дина. ولا تعصوا في معروف, дика хӀама де аьнначул тӀехьагӀа пайхамара а, иштта пайхамара вариса а, дӀахо хьавоагӀаш, цо оттаваь хьавоагӀаш вола имам а ший дакъага хьежжа, паччахь а ший дакъага хьежжа, хьаким ал-муфти а ший дакъага хьежжа, да а ший дакъага хьежжа, Ӏа мах баь тӀарикъатах хьо чувахар хьа устаз ший дакъага хьежжа, мазхӀаб да волаш вола Ӏалам саг ший дакъага хьежжа, из да-кх хьа санна аьлча, каждыйчун ший вирасата дакъага хьежжа, цо амар даьчул тӀехьагӀа маӀруф долаш, цунга хьаденнача хӀаман Ӏаьса хинна духьал варгвац цун белха. Аьнна, мах дӀабийхар тхогара пайхамаро. ТӀаккха аьлар цо: فمن وفى منكم, ер мах бизза хьакхоачашбаьр, فأجره على الله, бизза цунна маьл Дала лургба. Из саг Дала дунен чу, ахартен чу лоравергва. ومن أصاب من ذلك شيئا, царна юкъера цхьа хӀама кӀалдитар, бизза кхоачаш ца деш, فعوقب في الدنيا, дунен чухь цунна цхьа бехк хуле, Ӏазап хинна, лазар хинна, кхыдар хинна а, فهو كفارة له, цун бекхам из ба, каша чухь кхы Ӏазап хургдац цунна цу къина духьал. بعد البيعة, да? ХӀа, байӀат даьдаьнначул тӀехьагӀа ер хӀама хьатӀаийцад аьлар цар, тӀаккха цар дизза чакхдоаккхе ма хаьдда дуне, ахарт долаш. Дунен чухь царна юкъера цхьа хӀама чакхдаьккханзар-кх, Ӏа даьккханзар, хӀа, дунен чухь хьона Ӏазап хуле цу белха духьал, значит, каффарат да хьона, цох бекхам кхы хургбац. ومن أصاب من ذلك شيئا, царна юкъера цхьа хӀама нийсденнад цунна. ثم ستره الله, Дала хьулдаьд из, дунен чухь сага хайта дац из Дала. فهو إلى الله, ше раьза вале Ӏазап лургда Дала, ше раьза вале къайлахьоргда цо из. إن شاء عفا عنه وإن شاء عاقبه. Но дукхагӀчар фу йоах, дунен чухь гучаваьккха веце, къематдийнахьа хӀаьта вета оаккхаргвац цунна хьа Дала. ХӀана? Деза къаьстта кхы а дукха къахетам баржабеш йола ха я из. فبايعناه على ذلك, иштта мах байр оаха пайхамарца цу бийсан. А цар мел баь болаш бола мах вай баь хул. Царна эггара шоллагӀа из дале а, пайхамарца из мах баь вай хул. ТӀаккха ер хьадис цхьаннахьа, шиннахьа, кхаьннахьа, диъ, пхиъ, ялх, ворхӀ, бархӀ, ийс метте кхарийцад Бухарес. Значит, цо сенна дувц из? Бухари, Сахьихь Бухари дика хилара дакъа малагӀа дар да? Цо хӀара моттиге ер хьадис далил долаш йола дакъа хьадоаладу цо. ТӀаккха мичахьа метте وجه الدلالة من الحديث، الاستنباط من الحديث، فقه الحديث яхаш дола хӀама, далил мичахьа да хӀама, укхо мисал сел дика хьабелгалдеш цхьа шай дац. Вот имам Муслима дика малагӀа я? Цо хӀара темах белхоттан хьадисаш цхьан метте чугулдаьд. Риваяташ массадола хьо хьажа воалле Муслима деза хьона, а далилаш мичахьа метташка да хьо хьажа воалле, Бухари дар деза хьона. А фактически тӀаккха Муслима из баьр цхьа дакъа мара дац укхун. Цу как шархь доагӀаш хул из. Яъни иштта белгалдаьд. ИттлагӀа долаш дола баб. باب من الدين الفرار من الفتن. Бусалба нах башха а баьнна, бусалба наха юкъе фитна чу а этта, цу тайпара моттиг хинна а хинна, Даьллахь, мичахьа фу де деза ца а ховш висача, лоравалар цу хӀамах, яхаш дола дакъа хул-кх из, из а дина дакъа да. حدثنا عبد الله بن مسلمة عن عبد الرحمن بن عبد الله بن عبد الرحمن ابن أبي صعصعة عن أبيه عن أبي سعيد الخدري أنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، пайхамара аьлар: يوشك أن يكون خير مال المسلم غنم. Цхьа ха йоагӀаргья, бусалба сага эггара дикагӀа бола боахам жа долаш. يتبع بها شعف الجبال ومواقع القطر, хьал лоамашка а, юртдисте а ший жа лорадеш из валар эггара цун дикагӀа долаш цхьа зама йоагӀаргья. Сенна вахав из жа ийца цо хьал лоаман цу юкъе чу, يفر بدينه من الفتن, вот уж фитнаташ чудаларах динах вад. Цу юкъе эггара доккха дола фитнат да ваххабистий фитнат, масала. Ва дӀахо дӀа бусалба наха юкъе кӀезига ши зерат бийса яларе, ши маьждиг, из временно хьаметтадоагӀа дола хӀама да, а укх метташка дийца уж бе, вот уж тоабаш. Масала, шиитий фитнат, муржиатий, уж дӀа ма бий, муӀтазилаташ, муржиаташ. Тахан зама хьалаьцачул тӀехьагӀа шиитий фитнат да, ваххабистий фитнат да, ахьбаший, хьабашитий, цар фитнат да. ДӀахо ихван муслимин фитнат да, фактически ваххабистий фитнатал кӀезигагӀа дац шоана цар фитнат, дукха даха шоай лоралелаш яхаш васкеташ ба, арахьа мел воккхагӀбараш. ХӀана? Уж дӀачубаьннача метташка цар акхар дер ца дер хьаду шоана, шоай политика цар хьаоттаю шоана. Вот уж фитнаташ, амар-нахьи де вӀаштӀехьа ца а доалаш, кӀалвисачул тӀехьагӀа вадар мара дац. ДӀахо-м амар-нахьи де дезаш йола оагӀорашта юкъера оагӀув я из. 11-гӀа долаш дола баб. باب قول النبي صلى الله عليه وآله وسلم: أنا أعلمكم بالله. Эггара чӀоагӀагӀа Даьла вовзар со ва. Пайхамара даь къамаьл я, وأن المعرفة فعل القلب, из Даьла вовзар дега болх ба, маьжений болх, Ӏибадата болх бац яхаш да из къамаьл дашаре. ХӀана? لقول الله تعالى: ولكن يؤاخذكم بما كسبت قلوبكم. Вот шун дегашка, дег мича хинна долаш дола хӀаманга хьежжа хургба шунгара барт хоаттам цу хаттара. ТӀаккха ер аят далил да хьона, маӀрифат дега хилар, йоах цо. МаӀрифат дега хилар. حدثنا محمد بن سلام قال أخبرنا عبدة عن هشام عن أبيه عن عائشة قالت: كان رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم, Даьла Элча вар, إذا أمرهم, цо царга цхьа хӀама де аьнна амар дича, أمرهم من الأعمال بما يطيقون, царга дӀабахьалургболаш бола мухь мара алацар цо царга дӀахьо. قالوا, цар аьлар: إنا لسنا كهيئتك يا رسول الله. Даьла Элча, тхо хьо санна мичад. إن الله قد غفر لك ما تقدم من ذنبك وما تأخر. ДукхагӀа Ӏаттал мегаргдацарий Ӏа тхона хӀама? Хьо-м цхьаккха хӀама Ӏа ца дой, хьалха мел даха къинна гешт даь, тӀадоагӀаш долчунна гешт даь, цун маӀан фуд, валлахӀи, къа хьаддаргдоацаш Дала лора а ваь, ялсмале хьона хилар хьаьнна вахачарех ма вий хьо-м. А тха болх кӀезига шога ма бий, дукхагӀа де а Ӏаттахка тхона Ӏибадаташ, аьлар цар. فيغضب حتى يعرف الغضب في وجهه. ЭгӀаз вахар Даьла Элча, дӀатӀахьежача хьахоадалар цун эгӀаз вахар. ЭгӀаз водар из, эгӀаз вахача хьахоалаш хулар из. Хоалаш хилар, иштта тха бодаш хулар цун хьаж юкъе гӀолла, цу чу цӀий оттар цун, из цӀий хьахоалора цун, эгӀаз вахарга ховш хулар из. ثم يقول, аьлар цо: إن أتقاكم وأعلمكم بالله أنا». Эггара дукхагӀа Даьлах кхераш вар, эггара чӀоагӀа Даьла вовзаш вар со ва. ТӀаккха аз шоашка даьннар хьадеш хьадаьхкача, йисте даьннад шо, аьнна, аьлар пайхамаро, صلى الله عليه وآله وسلم. ТӀаккха 12-гӀа дола баб: باب من كره أن يعود في الكفر كما يكره أن يلقى في النار من الإيمان. Тхьовра укхо доаладаь моттиг я-кх ер. Делахь, хьо динах вовхар хьона из ца дезар, цӀерал чукхоссар ца дезача тайпара хьо хуле даим, хьо керастал дарах кхераш хуле иштта, иман дизза доакъашта юкъе из хьадакъа да хьона, иштта лорадеш хилалахь. 21-гӀа хьадис да из. حدثنا سليمان بن حرب قال حدثنا شعبة عن قتادة عن أنس رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال: ثلاث من كن فيه وجد حلاوة الإيمان. Кхо хӀама шийгахь хинначунна иман марзо хоалургья, Ӏибадат дарий чам хоалургба. من كان الله ورسوله أحب إليه مما سواهما. Тхьовра вай дийца хьадис да-кх ер, Даьлеи Даьла Элчеи эггара дукхагӀа везар. ومن أحب عبدا لا يحبه إلا لله. Духхьал Даьла духьа, дунен белха а доацаш, бусалба воша дукха везар. ومن يكره أن يعود في الكفر بعد إذ أنقذه الله. Дала ше иман тӀалта кӀалхарваьккхачул тӀехьагӀа керастала чувахар цунна ца дезар а, كما يكره أن يلقى في النار, цӀерал чукхоссар ца дезача тайпара, укх тайпара из хилар, иман дизза доакъашта юкъера дакъа да. АллахӀа тавфикъ лолда, Дала нийсдолда укх соцадаь вай дарс. وصلى الله تعالى وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.